Hola a todos, bienvenidos a mi canal. Hoy vamos a seleccionar a New Beat. Como dije, bueno, para mí eso fue hace un momento. Me interesó el grupo de New Beat, así que quiero ver, no es solo uno, son dos pre-release que han hecho hace 2 semanas. Uno y hace 11 días otro. Así que vamos a ver el primero que sacaron, que se llama Jello. Vamos a verlo. Sin subtítulos, siguen siendo. Muy a lo rap. Qué chulo. Vaya, el blanco, ese pelo le queda súper bien. El sonido es bastante curioso, bastante único. Ah, otra vez ese sonido de como en su debut. Un sonido tan extravagante, eso me recuerda a Kiki, lo mismo que su pre-release. Por lo menos uno de ellos fue también un sonido un tanto extraño. Ah, qué cortito. Vale. Esto al ser tan cortito, no sé si esto es realmente una canción o una intro. En su mini álbum, ¿cómo será? Bueno, fue interesante. El sonido es muy, no sé, experimental, extravagante en ese sentido. El sonido es simplemente, bueno, por lo menos para mí, para entretenerse, ¿no? Para escucharlo y que sea interesante. No es para poner en la playlist, por lo menos para mí. Y suena exactamente como, a lo mejor eso como una intro. Los intros suelen ser así un poco, casi nunca una intro de un mini álbum o álbum acaba en mi playlist. No sé si alguna vez acabó, son muy, muy así. Bueno, el MV también fue bastante curioso. Bueno, está interesante. Fue interesante. Vamos a ver el siguiente. El siguiente se llama Hiccups. Ah, mira, también dura aún menos. Realmente son pre-release, pre-release. No sé si la canción después en sí en el mini álbum va a durar normal, 3 minutos. Supongo que sí, ¿no? No va a durar solo eso, ¿verdad? Pero bueno, vamos a ver. A ver si vuelven a salir con algo. Ok. Otra vez el sonido de ese hip hop de... ese me gusta bastante más. Ese precoro aquí quedó súper.
interesante. Bueno, este me gustó bastante más. Ya tenía un sonido más normal. Espero que sea más largo el mini álbum, que realmente sea una canción de, pues eso, 3 minutos o que se le acerque. Espero que este no sea una, una intro, porque me ha gustado, quisiera ponerlo en mi playlist, pero si es tan corto y se corta ahí de repente, pues no sé. Pero sí, la canción me ha gustado. El sonido se parece más, pues eso, a la canción del debut, ese sonido de hip hop, no sé de qué año, voy a decir 2000. Ahí lo dejo. Em, y el MV también, pues bastante, pues eso, chulo, eso. Sí, eso ya, con haber visto esto, ya te imaginas cómo será el debut. Sí, me ha gustado este. Y a vosotros, ¿qué tal os pareció? Os leo abajo en los comentarios. Gracias por mirarme. Nos vemos en el próximo vídeo.